Ma, lama lai tunga i tin tua. Khuamu lo lasa pen maw. Nuntakna hun hong kop lai teng, Topa na min kong pahtawi ding. Tua ama ding huhna sum pe ding a pai. Kip peuhmah. Ama om tam thei lo, tuni pen i hawh vat ding. Ci hiang e. Thei sin tai. Ai sok lai mate. Vaimim hau suti. Nunga ko lang pai. Sia Bawite, Sia Sutong teng pai ding e. Na sia nong sa lua wai ciang a. I maw. Tua video i tena e maw. Sana video i tena. Una tomcik tung e. Ko lun mual pai hi na tua ko mang bang a. Ko mang pai. In nong ko hua ding kuna thei khong na. Siama man ding. Mate. Ina phone number tu nei lo kai ciang a maw. In kam. Na ila sak lai lai a. Ile a en tam lua. Share dong tam lua. Siam sa thei lo ni. Ni thang a thei lo ko den nong ma. Tuni. Tam nong hi kei e. Nong that hi nong te nong khak in maw. A piak sa ko. Kawl khong na pai khak ciang. Sia. Koi ci pai leng, koi ci piak ding kei wang cin maw ma. Ka ken. Kei ka pai vun khat ong ding hi ven to ciang ken. Na pe leng ai ve. Ci in maw. Tua ong pia. In nong kon. Ia. Nang sang sa te ne. Lungdam mahmah i le sia Mungte. Tua. Hi mai, tua vai hi mai kong pai uh. La hong na phawk lian lai na. Phawk na lo maw. A phawk deuh deuh pat na. A phawk bai khum zia lai, tadi khum dik ding ciang bel. Tadi ma khum ta leng maw. Bai tadi ngai ve. Taka ka lawmte, Sia Bawi, taka kam ta sate maw. Ya, Sia Sutongte, ama. Zui nuam ngei ci a lawmte nem Bawi. Zui nuam ngei ko zong, san nuam mu nuam ngei ci a. A kikhawm zo na. Kikhawm ma. La tuan ning ta nang zo. Ok, git nei lo takin ah, hi takah San Nuamte kiangah hong in ah. Sanggamnu San Nuam pen nung lama la, ama lasak i tin, ama khum ngiat maw. Ama i tin pen hi in ah. Hi takah nang mel hoih mahmah khat om in ah. Dena ta kibang lian ei. In ah, San Nuam tawh tomcik khat kihona hong nei nungin mete. In ah i theih mah bangin nung lama lai, lasakna, kong tin mah bangin San Nuam pen, sanggamnu pen, khua mu lo mete. In tua dan teng tawh Pasian min mah hong phat tantan veve ahih manin ah pakta hi tak cia hi dan view te bawl kha hi hang in ah a masa in ah na minpi le na khawl lo maw? Na minpi le tua ciang na kum phak zah nong gen thei dia? Ka min pen Cing San Nuam, ka kum pen 21. Ok, tua le, hong siang dot ning in maw? I nop luah na sak ken la, hi dan a khua na muh loh pen na suah tung pan maw, ahi a koi dan na picin khit lam ciang ai tam? Ka suah tung pan hi lo. Ka gol khit kum 10 val kim hi bak ka phak pan. Tua pen ong na ahi a koi dan a ong tua pen? Na bel na lo a maw, i ni khat ka pute khia kam khop. I a sun a zong a maimai a, a nitak ciang mu nawn lo. Hi mai. Ha, mu nawn lo. Tua le maw, tua la pen nang phuah giat ci leng, nang la bangzah phuak limlim ta na hi a tun? Pasian hong piak khat bek hi. Tua i khum pen maw? Tua le, lasak pen i le cik pana uk, cik pana la sa? Ka mit khua muh loh khit i ka lawmte i thu ngen ngen a kikhawm nuam luang paipih dih la lem lo ei cia. Tua na thu ngen ngen a cia ka lawmnu'n pai o biakinn a kikhawm ni la sa ni hong cih tak cia tua pan a kipan. Oh, tua pen. 2019 kim pan hi va. Oh. A kipan. Tua le nang tun kum bangzah ci pak na le? 21. Tua le maw, hi dan a nang tun i khua mu lo hi mai ci leng e. Khat vei ciang Topa tungah bangah na khasiat ngeungau hun khawng a om zel na? Om kei. Amen. Thupi e. In, kei zong ken bel tuak lo ci ni maw, in ah, a hang a mihing a hampha ka sak pen bel kuate hiam cih leh, i Topan hi dan dinga kei ong bawl hi ci a lungkim theite mete. Tuate kei bang hampha sangin tua ciang tua le, la ei le nidang ciang sak zel, phuak zel lai na sawm na. Pasian hong piak dan na la bel khumkhum nuam lai. Ok, khumkhum nuam lai ina. Ya ong en mipite laka zong la khum nuam lai, i sanggamnu la khum nuam lai. Nung ina ko hi taka ko Katel khua tentan nei ina tulai muna mu in la hong sa ina lawmten ama thu dan hong gen cianga. Bang lai le nong sak pen tua pawi a? Len lai khuavel. Len lai khuavel. Mete he tua hong sa ina cia. I lawmten thu hong gen cianga si wan sa e. Oh, ti lungsim a min a tua cianga la. Amah ken dong ina. Nia sanggamnu Sannuam dong ina. I banga la na khum nuam na ka cih leh. A kho lungsim hoih mahmah. He, hong ci pa he. He, hong ci pa he, tua ciang tawh la a kikhum hi na, tua pen bulpatna mate. Bulpatna mai lama zong la a hoih zaw sem, Topan zong pia ding, Topan hong khum sem ding ina. Tua ciang leitung pana nang tha hong pia zong hon khat om in maw. Comment na khong siam lo ina, Topan thupha hong piaksak hen aw. He, thupi tak ei hong ci khong zong om ina, tuate tungah i leh hi sum tam lo maw, tua dena kipiak tam het lo. Ai hang ina i itna pa mete. Sum a tam mahmah itna pa lo sanga tawmcik khat itna pa pen manpha zaw maw. Tua hong piate tung ahi le zong i lungdam banga hong thapiate tung ahi zong lungdam kohna khat na nei nuam tam maw? Hi hong thapiak ka video hong etsakte tungah zong lungdam ing ciang Pasian tungah hi ci dana itna tawh hong piak khakte uh lungdam. Ei ve, lungdam ei. Ina nang mai lamah i hong thap ka lasaknate khong hong thap, hong tha, hong pia zel un. La khum to zel lai ding ina, sum le pai haksa i hih kik tak cianga khuano khata kiom hi ina, tua muna zong tha pia nuam khong i om a leh zong i keimah tungtawnin zong kihopih thei maw. In pawlkhat tena i khuapihte hi ngel ding lai sungah a nu le a pa kua hiang ci ina, na nu le na pa min gen lecin min hong thei zaw deuh ven tua, nang a ten bang. Na nu le na pa min hong gen dia. Ka nu min pen Gin Khan Nem, ka pa min Khua Khan Tuang. Ok, tua ciang hi taka kua Tedim ah ahi lo. Kaptel ahi leh i AG pawlpi mete. AG. Ok, lungdam ei leh tua danin cini ina amah i sanggamnu pen i mipi lamin zong tha ngah nang i thalak nang a ka theih bang hiam cih leh tun amah hi dan hi mai ina ai hanga a din munah thanem tuan vet lo e maw. Thanem tuan vet loin Topa mah phat tangtang veve mina i khangnote zongin nu le pate na nakpi tak etteh ding om hi in i Pasian a sep theihna lampi tampi tak om hi mina ama tung a zong tampi tak a luang khia zote tam lo tawm lo om loin hanciampih thei mahmah hi hang cih hi in cin, label i nidang ciang ong neih tawh kizui ina i khum to zel ding maw. Tua vaihawmna kinei lungdam ei le maw. Gen nop na nei ai dia. Amah nan kei. Ok, lungdam ei le maw, tua zah cini ei le.